Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Boże, źródło wszelkich bytów, gdy skończyłeś swoje dzieło, napełniłeś całą ziemię darem bogactw nieprzebranych. Już skończony ogrom świata, wtedy nastał odpoczynek, aby dla nas był przykładem odzyskania sił po pracy. Pomóż nam, prosimy, Panie, opłakiwać błędy życia, zawsze spełniać cnót nakazy, by zasłużyć na Twą łaskę. Kiedy zaś nadejdzie groza przed straszliwym Twoim sądem, daj nam wspólnie się radować Twym pokojem wiekuistym. Spraw to, Ojcze miłosierny, który razem z Twoim Synem i z Pocieszycielem Duchem władasz czasem i wiecznością. Amen. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, Panie. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, Panie, i światłem na mojej ścieżce. Przysiągłem i postanawiam przestrzegać Twoich sprawiedliwych wyroków. Panie, bardzo jestem udręczony. Zachowaj mnie przy życiu, jak mi obiecałeś. Przyjmij, Panie, ofiary ust moich i naucz mnie Twoich wyroków. Moje życie jest wciąż w niebezpieczeństwie, lecz prawa Twego nie zapominam. Grzesznicy zastawili na mnie sidła, lecz nie zboczyłem od Twoich postanowień. Napomnienia Twoje są moim dziedzictwem na wieki, bo są radością mojego serca. Nakłaniam swoje serce, by wypełniało Twe ustawy na wieki i na zawsze. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, Panie. Dasz mi pełnię radości przy Tobie, Panie. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Tyś jest Panem moim. Poza Tobą nie ma dla mnie dobra. Wzbudził On we mnie miłość przedziwną do świętych, którzy mieszkają na Jego ziemi. A wszyscy, którzy idą za obcymi bogami, pomnażają swoje udręki. Nie będę wylewał krwi w ofiarach dla nich. Nie wymówią ich imion moje wargi. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem. To On mój los zabezpiecza. Sznur mierniczy szczodrze mi dział wyznaczył. Jak miłe jest dla mnie dziedzictwo moje. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy. Nic mną nie zachwieje. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię radości przy Tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dasz mi pełnię radości przy Tobie, Panie. Chrystus stał się sprawcą wiecznego zbawienia
dla wszystkich, którzy Go słuchają. Chrystus nie sam siebie okrył sławą przez to, że stał się arcykapłanem, ale uczynił to Ten, który powiedział do Niego: Ty jesteś moim synem, jam Ciebie dziś zrodził. Za dni ciała swego, z głośnym wołaniem i płaczem, zanosił on gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci, i został wysłuchany dzięki swej uległości. A chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy go słuchają. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy go słuchają. Dzięki czynimy Bogu, Ojcu naszego Pana Jezusa Chrystusa, zawsze, ilekroć modlimy się za Was, odkąd usłyszeliśmy o Waszej wierze w Chrystusie Jezusie i o Waszej miłości, jaką żywicie dla wszystkich świętych, z powodu nadziei nagrody odłożonej dla Was w niebie. O niej to już przedtem usłyszeliście dzięki głoszeniu prawdy, Ewangelii, która do Was dotarła. Podobnie jak jest na całym świecie, tak również i u Was owocuje ona i rośnie. Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Ponad niebiosa sięga Jego chwała. Niech będzie pochwalone imię Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Dwaj uczniowie usłyszeli, co Jan mówił, i poszli za Jezusem. Powiedzieli do Niego: Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dwaj uczniowie usłyszeli, co Jan mówił, i poszli za Jezusem. Powiedzieli do Niego: Nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Bóg wspomaga i darzy opieką swój lud, który wybrał sobie na dziedzictwo, aby go doprowadzić do szczęścia. Pamiętając o dobroci Boga, składajmy Mu dzięki i wołajmy do Niego: W Tobie, Panie, pokładamy nadzieję. Ojcze nieskończenie dobry, błagamy Cię za naszym papieżem i za naszym biskupem. Miej ich w opiece
i uświęcaj swoją mocą. W Tobie, Panie, pokładamy nadzieję. Spraw, niechaj chorzy jednoczą się z cierpieniami Chrystusa, aby zawsze mogli doznawać Jego pociechy. W Tobie, Panie, pokładamy nadzieję. Wejrzyj łaskawie na tych, którzy są pozbawieni dachu nad głową. Niech znajdą mieszkanie godne człowieka. W Tobie, Panie, pokładamy nadzieję. Daj i zachowaj od zniszczenia plony ziemi, aby wszystkim wystarczyło codziennego chleba. W Tobie, Panie, pokładamy nadzieję. Zachowaj nasz naród od nieszczęścia. Niech żyje w dobrobycie i w pokoju. W Tobie, Panie, pokładamy nadzieję. Panie, okaż zmarłym swą wielką łaskawość. Wprowadź ich do niebiańskiego mieszkania. W Tobie, Panie, pokładamy nadzieję. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty rządzisz niebem i ziemią. Wysłuchaj łaskawie prośby swojego ludu i obdarz nasze czasy swoim pokojem. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.